Пӱӱл хакас чонның алыптығ нымахтар чылына паза Ким хазындағы пічіктіг тастар табылғаннаң пеер 300 чыл толғанына чарыдылып, Ағбанда килкім наука паза культура пайрамы ирт парған. Ол алыптығ нымах хоостыра чоннар аразындағы симпозиум, ідӧк Сойан Алтайдағы паза хости чирлердегі чоннарның паза культураларның чоннар аразындағы сигізінҷі наука конференциязы полған. Аны хоостыра Семён Кадышевтің культура кінінде улуғ пайрамнығ чыылығ ирткен. Чон алнына хакас тілінең литература, чон кип-азаа, чазанҷыхтар паза даа пасха кибірліг ниме-ноо кӧзідіге сығарылған. Пу пістің кӧзідіг Хакас Республикада хакас эпозының чылына чарыдылған выставка тимнел парған. Мында сірер кӧріп можете аларға, пістің библиотекада хайдағ парлар алыптығ нымахтар, прай пістің институттаң сығарылған, тимнелген пістің сотрудниктернең. Пу саринда пістің научный исследованиелер, істезіглер хакас алыптығ нымахтардаң. Паза ідӧк мында кӧріп аларға чарир пістің неизданный рукописьтер. Пу мында ортазында пістің выставкада. Мында алтында парлар переводтар алыптығ нымахтарны пасха тіллерге. Иң иргі книга 1859 чылдағы. Ол немец тілінең пазылған. Пӱӱн уғаа улуғ кӱн, уғаа чайаачы кӱн полар, аалҷылар пасха хан чирлердең килерлер нооза. Піс тізең ол форумға тимненгебіс, книжный издательствода книгалар сығарғабыс, кӧп ниме сығардыбыс аның ӱчӱн чізе. Че ӧрінчебіс, ам пӱӱнгі кӱнде мында пістің сығарған книгаларыбысты, сағынчам, олар кӧрерлер ӧк, истерлер ӧк. Чӱреем сала чилбірепче, мындағы пасха хан чирдең килген кізілерні кӧріп, хайди чоохтазып, хайдағ подароктарға пирчем полза чізе. Пайрамны азып, чоох тудар алнында чыылған чон саблығ учёный-фольклорист Валентина Евгеньевна Майнагашева ах чарыхтаң парыбысханы хоостыра хомзынып, аны хумартхылап, 1 минут сым турған. Чыылығда Хакасия пазы Валентин Коновалов наука конференциязы пасталғаннаң прайзын алғыстаан паза наукада пӧзік чидіглерге читкен тархын наукаларының докторы Игорь Леонидович Кызласовха Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна сыйын читірген. Алғыстас сӧстерінең чон алнында чоох тутханнар Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧп кнезі Владимир Штыгашев, республикадағы Улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин. Аалҷыларның адынаң Тувадаң килген учёный, филология наукаларының докторы Кадыр-оол Бичілдей чоохтанған. Пістің пӱӱн кӧрчебіс, піс постарыбыстың ӱгредіг саринаң че кӧрзе, хайди пу пістің тілібісті кӧдірерге пу эпос хоостыра, аның хоостыра, чтоб ол тіл мағат кірген пістің семьяларза, аның кӧдірілген пісті тоғыс апарылчабыс, аның хоостыра піс андағ пӱӱн тутчабыс, пу учёныйлар, істезіг апарчылар, вот, аның хоостыра, чтоб пістің эпосты ещё кӧргеннер, и піске хайдағ-да чоох пиргеннер, хайди тоғыс мындар апарарға, пос тілібісті кӧдіріп, культурабысты, обычайыбысты. Андағ сағыс тутчабыс. Конференция хоостыра ӧӧн тоғысты Хакасиядағы тархын, тіл паза литература наука істезігліг институттың ӧмезі апарған. ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызы орнына тоғынчатхан Нина Майнагашева Соян Алтай паза чағынғы чирлерде чурттығ чоннарға пу улуғ чыылығдағы кӧдірілчеткен сурығлар прай чағын теен. Ол санда алыптығ нымахты ноға ӱзӱрерге кирек полчатханын піди чарытхан. Пістің алыптығ нымах, ол піс пілчебіс, я, пістің иң пай паза иң тирең пістің ис-пайыбыс полча, я, хакас чонының. Наукада ол ідӧк учёныйларнаң таныхталып парған, хайди тіпчелер, пу высшее достижение теен, я, чонның культуразының. Аннаңар піс аны тӱзірбин, пістің алдында тоғынған учёныйлар, хайдағ піске хайҷыларыбыс, я, хайдағ піске ис-пай артыс салғаннар, піс аны мынаң мындар істезіп паза хайраллап апарып одырарға кирекпіс, я. Аны паза пістің тиксі республикада нимес хайраллирға, паза тиксі телекейге анзынаңар чарыдарға, чоохтирға кирек полчатханы, анзы уғаа кирек ниме пӱӱнгі кӱнде, я. Аннаңар полған на чон позының культуразының тиксі чир ӱстӱндегі чоннарның культуразына хозым итче, полған на чон, я. Хакас чоны, позының алыптығ нымахтарынаң анда хозым итче. Ол улуғ хозым телекей чоннарның культуразына. Аннаңар пу симпозиум идӧк пістің, ит салғам, пӱӱнгі кӱнге істезіглер хайдағ иділ парғанын кӧзідер, я. Хайдағ синде пістің тілібіс, я, парчатхан, тиліпчеткен, идӧк анзы чахсы кӧзітче, я. Хайдағ синде пӱӱнгі кӱнде пістің алыптығ нымахты хайраллирында наукала саринаң нимес, че чонның чуртазында культура саринаң хайдағ тоғыстар апарылчатханын іле кӧзідерлер, я. Аннаңар пу симпозиумны паза чоннар аразындағы наука конференциязын пістің ӱгредіг паза наука министерствозы, паза культура министерствозы, Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кіні, піс паза Хакасиядағы тіл, литература паза тархын наука істезіг институты хада пірігіп, андағ тоғыс апарчатханын уғаа чахсы мин сағынчам. Идӧк пістің аймах пасха наука кіннерінең учёныйлар килгені, анзы идӧк таныхтапча уғаа танығлығ симпозиум полчатханын. Симпозиум алыптығ нымахха чарыдылып, Семён Кадышевтің адынаң культура кінінде аймах пасха мастер-класстар полғаннар. Хакасия искусствозының саблығ чайаачызы, чон узы Сергей Чарков чыылған улусты хайҷы нымахчыларнаң хынған кӧг тириинде, чатханда хайди ойнирға ӱгреткен. Нота даа пілбеен кізее саннар ла хоостыра ойнир оңдай пар полтыр. Че мындағ ой оңдай чатхан хағарға пастапчатханнарға ла килістіре полчаттыр. Соонаң узун тилідерге итсе, полған на кізі позы пӧкче. Кӧг пілізіне ӱгренҷең ме алай чох па? Алты, алты, читі, читі, алты, алты, пис, пис, тӧрт, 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 тӧрт. Ну вот видите, уже играет. Аплодисменты. Давайте поддержим. Алыптығ нымахты хайди хайлап толдырчатхан оңдайнаң таныстырған Россияның саблығ артизі Евгений Улугбашев. Ол культура кінінде хайҷы школанаң устап, чииттерні хайлирға ӱгрет парча. Иң чахсы ӱгренҷілерінең пірсін ол чонға хайлап пирзін тіп сурынған. Алыптығ нымахты ызар алнында хайҷы нымахчы чыылған чонның хайиин тартып, удаа тахпах салыбысчаң полтыр. Алыптығ нымахты ипчілер ысчаңнар ох, че оларға хайлирға чарадылбаҷаң. Аннаңар олар удаа чазағ, ол пірдее кӧг тиріг чох, алай хомыснаң ма, чатханнаң ма ойнап ала нымахты чоохтаҷаңнар. Адазы Алып Ханға чоохтап тур. Хара хулахтығ хулатай абам чирнің ӱстӱн айландырып, кӧп нименің тінін ізіптір, кӧп алыптығ ханын чайыптыр. Хулатай абама чонхын мин, харғап аны тілентір. Чонның харғазы тілі чідіптір, кирім сынның ӱстӱне сығара ойладып, ады позының тас полып парыбыстыр. Алып Хан адазы аны истіп, улуғ тынып, улуғ ӱскіріп одырдыр. Адың минің Хулатай оолғым, минің чооғымны... Чиит тӧлібіс алыптығ нымахты чоохтап алай хайлап, кічігдең ызарға кӧніксе, мынаң мындар чонда хайди даа хайҷы нымахчыларыбыс полар. Хайди парлар олар пасха чоннарда. Ӱзӱлбес пістің ӱбеклерібіснең палғалыстырчатхан чіп. Соян Алтай чирінде пір чон, пір культура, тіпче Алтай Республикадаң килген хайҷы Эмиль Теркишев. Мастер-класста Алтай паза Тыва хайҷылары ідӧк пос устарынаң чапсытханнар. Паза пір чапсых кӧзідіге чон чыылысхан. Мында культура кініндегі тоғынҷы, Хакасияның саблығ артизі Инна Майнагашева алыптығ нымахтардағы киректерні пӱӱнгі кӱндегі чуртаста таап піске кӧзітче. Ол алыптарның харбасханынаң кизектер. Мында саблығ кӱресчілерібіс полызығға килгеннер. Оңар тискес пулғас парып, тастас турза улуғ алыптар. Чирдің пӧзігі арғалығ сын орнында тур полбин, олаңнас турчатхандағ поладыр. Ағып чатхан суғларыбыс ах полбин, чабыс чарлығ чирлердең азыра сағылчатхандағ. Хан тигірнің марына кӧдірібіскен, айланып ибіріл киліп, Хан тигір алтына кӧдірібіскен, айланып ибіріл киліп, тастаң! Ӱстӱне арта мӱне одырыбысхан алып палғаҷах сарығ хайыстың зебінең суурып, хылазағын палғабысхан. Ікі хыстың тудысханы тоғысханға истіл турадыр. Азах саап айлан чӧредірлер, итек сабылып ибіріл чӧредірлер. Чай килгенін чарналары ізенінең піліп иртір чӧредірлер. Хыс килгенін чаға пасха хыроо сапханын піліп чӧредірлер. Хазың чонынҷа хабырғаларын хазыра тартыс чӧредірлер. Ос чонынҷа оорхаларын олыстыра тартыс чӧредірлер. 20 чылда пу пастағы юртада одырып, алыптығ нымах хығырчатханда, сизінгенде, мурсымнығ пілдір парыбысхан, хайди пістің пӱӱнгі спортсменнер кӱресчеткенче. Пірдее алыптарның, алыптығ нымахта пазылых харбас оңдайларын тастабинчаттырлар. Анзы тың хайхастығ пілдір парған. 21 век тасхар алдыра, прайзы, прай ниме, прай чоннар алысча, уже кӧп ниме чир ӱстӱнде алыс парған. А хайдар ӱрендірген. Пістің чонның пазылған пічіктігі, киртіністігі пічік чоғыл, андағ книгалар чоғыл. А андағ даа полза, пістің чоныбыс пірдее мының алнындағы кибірлерді тастабин, хырынға тут парчаттырзыбыс. Анзына тың мурсынғам. Анаң андағ ниме сағын таап, сағынчам, алыптығ нымахты чуртас ӱс поколениеға читіре пазылых, пірезінде тӧрт поколениеға читіре пазылых. Тимер улуғ ниме. Анаң сағынчабыс, хайла сари чегін алып алып, кӧмезек тее пу чыылысчатхан учёныйларның алнына чізе сығарып, махтап кӧрчек чоныбысты. Мындағ паза аймах-пасха мастер-класстарда учёныйлар ідӧк аалҷы полғаннар. Олар пос кӧрістерінең ӱлескеннер. Во всех эпосах есть мужчины-герои, но только в хакасском эпосе есть женщины-богатырки, которые защищают свой народ, в случае чего и с оружием. Алтын Арығ и так далее. А когда у вас эпос отличается тем, что женщина, ну, будем говорить, не менее мужчины защищает свой народ, разве это не специфика? Будь мои способности и воля, а может быть, ещё и годков добавилось, я бы собрал, честно говоря, хакасский эпос, как Калевалу и всё, под образом женщин-богатырок. Манас сплотил кыргызский народ. Не будь Манаса, кыргызы, может быть, не сознавали бы своего единства. А сейчас весь народ гордится эпосом. Надо создать из разных хороших сюжетов, а ведь они в хакасском эпосе начинаются с момента творения мира и так далее. И выставить бы вперёд женский образ. Саблығ учёный алыптығ нымахтың мының мындархы тилізін наа тусха килістіре пӱдізінде кӧрче. Андағ алыптығ нымах чонны піріктірер. Улуғ нанҷыбыстың хоостыра, я, Валентина Евгеньевна хайдағ улуғ хозым ит салған, алыптығ нымахтарны істесіп, я, хайдағ ол арт салған, ниме, научный тоғыстар, я, аның хоостыра саназа, ниме, пістің чон хайди дее, пістің чон улуғлапча алыптығ нымахты. Ноға даңар, алыптығ нымах ол пістің чуртазыбысты кӧзітче, я, хоос сӧснең кӧзітче, ол прай саринаң кӧзітче. Ол пістің хылығыбысты кӧзітче, чонның хылығын кӧзітче. Пір ле кізінің хылығын нимес, ол чонның хылығын кӧзітче. Ол чонның сағызын кӧзітче, хыйғазын кӧзітче, я. Чир-чайаанға хайди, ниме, чон, хайди ол чир-чайааннаң палғалызып чуртапчатхан, я. Прай пасха чоннарның хайди, ол алыптығ нымахта ол прай ниме пар. Хайди кізі кізінең хада чоохтазарға кирек. Аннаңар алыптығ нымахты хығырза, пістің чонның тілі полар. Тілі полза, пістің культурабыс полар, я. Аннаңар мин и кӧрчебістер, мына амғы туста пістің, ниме, хоосчылар, я, музыканттар, артисттер айланчалар алыптығ нымахха. И ол ӧріндірче, что, ниме, олар тузаланчалар. Че мында пір хорғыс пар. Алыптығ нымахтаң орта тузаланарға кирек. Постың интерпретациязын пирерге чарабас. Алыптығ нымахты орта хығырып алза, анда аның нандырии пар. А постың кӧрізін, піс аны кӧрчебіс, телевидениенең піледі пол парча, я, андағ пістің сценаның андағ ниме сых килче. Андағ ниме ол хорғыстығ. Андағ саба интерпретациялар полза, пістің алыптығ нымахтың сині тӱзер. Аннаңар алыптығ нымахты хығырза, пістің тілібіс полар. Аалҷы учёный Саха Республиказынаң килген Амосовтың адынаң Алтынзарых іскеркі федеральный университеттің культурология кафедразының устағҷызы Людмила Ефимова симпозиумда аралазып, Хакасияда телекейдегі тӱрк-моол чоннарының фольклорын істесчеткен кін асса чарирҷых теен. Я очень хочу, чтобы был здесь центр исследования, например, эпических или фольклорных традиций тюрко-монгольских народов вообще мира. Почему? Потому что это прародина всех древних тюрков. Это раз, Минусинская котловина. Во-вторых, это в транспортном плане очень хорошее расположение. А в-третьих, в ХакНИИЯЛИ очень хорошие кадры, молодые кадры. И можно было вот организовать такой центр. Очень интересный, международный. И с этими мультимедийным оборудованием, с базой данных. Чоннар аразындағы конференция кӧп чирдең учёныйлар чыылысханнар, ӱзӱрҷең сурығлар илееде, тоғыс ӱс кӱнге кӧріл парған. Пу конференцияда пістің, ниме, алты секция тоғынар. Пістің секция тоғынар, очный читі доклад полар, а пасхазы полар зумда. Зумнаң пістің аралазарлар, зумнаң аралазарлар Азербайджанның, Узбекистанның аралазарлар. Пазы Якутиядаң аралазарлар. Башкириядаң аралазарлар. Ну, кӧрчебіс, я, алыптығ нымах ол хаҷан даа, хайди тирге, істезігҷілернің, наука саринаң, ниме, сыбыра сурығлар пар. И кӧрчебіс, ам пу, мына текстер сыхчатханы, я, чарыхха сығарчатхан, чылдаң чылға, ниме, чылға сыхчатхан текстерді. Ол учёныйларға, если олар ещё орыс тіліне тілбестелгені, тіл пілбинчеткен пістің учёныйлар, олар аны тиңнестіріглер ит, постарының эпостарының тиңнестіріглер ит, анаң тимнепчелер. Вот мин пленарный докладта чоохтаам, я, хайди пістің коллегабыс, ниме, Пухов, аның ӱгренҷілері, ол уже Ах Чарыхтаң парыбысхан, че 2004 чылда андағ тоғысты сығар салғаннар. Хайди пістің алыптығ нымахтарны олар, ниме, тирең істес салғаннар, тиңнестіріпче. И анда ол монографияға тӧрт алыптығ нымах кір парған. Аннаңар мин санапчам, піне мындағ конференциялар, ол піске, учёныйларға, специалисттерге полысча піліп аларға, полған на республикада хайдағ, ниме, я, эпостың хоостыра хайдағ наа литература сых парды, теория саринаң, хайдағ тиңнестіріглер хоосты, вот аны піс таңда прай ӱзӱрербіс. Алыптығ нымахха чарыдылған чоннар аразындағы симпозиум ідӧк Сойан Алтай паза хости чирлердегі чоннарның паза культураларның чоннар аразындағы сигізінҷі конференциязы Ағбанда Хакасияның ӱлгӱ пастаа полызиинаң алғым ирт парған. Амды пу килкім пайрамнығ чыылығ сылтаанда пістің чоннарның науказы паза культуразы тилізіне кӧстелген пӧгіннер алып парғаннар.